Kejap, kejap. Ini pas bawa masalah. Patih Baskara Maguna lakar mangkut. Apa makarana I Baskara Maguna bani tekén déwa? Duaning déwa malu lakar jagat déwa. Ya, rasa-rasa pianak Patih Baskara Maguna. Singsa, singsa. Awit. Yan kéto pajalan i déwané, pelih i déwa ngaba para parilaksana. Apa tan semua sira? Ati ngenakane. Nah, apa boleh déwa ngelarang pada makan pajalan periuan? Yan ning kéné kulaja, ayang. Nah, bas tangan ulah ngepek kelemanan. Yén kéné parilaksanané déwa. Dina yan jani pesan, Baskara Maguna lakar mét pati déwa. Hah? Ya. Amet, amet dulu. Terus, keris, keris. Cang, ora cicang ada pecah. Keris. Bayar cicang. Banget dong. Wih, yéné ngéné tetanus. Kéngkén ruang tiban sing manggo gitu. Wis sing manggo niki nggih. Ruang tiban gitu. Ruang tiban sing manggo. Oh, ngéten. Nggih. Tonton, tonton. Boleh, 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 boleh. Nih, pusaka Kediri aja nih. Pinaka pusaka Kediri aja. Nah, pusaka Kediri aja nih. Ring gunung senjata ada, Luh Sang Hyang Pasupati. Nah, ring pucuk senjatané ada, Luh Sang Hyang Pasupati Déwana. Agung Man pinatuasané. Nah, aksarané Agung Man. Brahma Wisnu Iswara. Nah, Brahma Wisnu Iswara, jadi tinggi. Ring bakané senjata. Nah, ring bakané senjata. Sengané. Anu, anu, nah, kalau mertiu, jadi tinggi. Bagaimana? Apa tas kalau mau ulah apa jiwa perangannya? Alon-alon, nak balik nih, kau ini. Alon-alon, utuh. Alon-alon, alon-alon, balik, balik. Walunata. Walunata. Ayo, waktu kita harus kita. Ayo, naik merasa depan gak gitu, jadi. Apa sira pianak patih Baskara Maguna? Mau rukun ri kau setan. Nah, bedane ini patih Baskara Maguna nawang kecil kau setan ini. Ya, hitung-hitung ini sakit tungtung rambutku. Ya, pesuapi uli di pucuk kok ini. Ah, kita ngeliaraken pengliakan. Waringin sungsang, waringin sungsang, ada pengliakan ini. Ya, kita betul gini, saking netranmu bakal kali. Nah, yang pesuapi uli matanya ini kena foto. Surya Kencana tenanan ya. Nah, Surya Kencana ada pengliakan ini. Anu juga yang tu beli sak papan. Ring betul gini uli di bawah ini. Brahma Kusuma Kencana. Nah, Kusuma Kencana ada pengliakan. Hah, mana dia? Nyai, nyai, baru mati, nyai. Yan kita anu di rumah ngeliat ring satu pada. Oh, ya, nyai, ngegas itu ring perbuatan aku. Waktu bentar ikan sabda kala. Nah, banyak adi bentar, tanah kan banyak ini. Metemuahan liak gundul. Nah, riak sing mabuk ada di ni, riak gundul. Anu juga. Iya. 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 Yan kita ngesti adalah terang jagat. Pangelarakan penglihatan dari pengastaran. Nah, ya nyai penglihatan dari pengastaran, penglihatan. Itu menanti cicing berak. Nah, cicing kuning, cicing berak, cicing bengil, nyai tadi. Soalnya kita, ayo dirukuh nih, ajeng ing kemulan. Ring ajeng ing kemulan, ya. Nah, ring ajeng kemulan, aja ngeliat. Soalnya lihat kita medaki sampian mas. Nah, dadi sampian mas. Oh, dadi sampian ceki. Oh, iya, iya. Baskara Muda. Aku sesa. Ini modern sangat sing kena. Kamera. Kamera. Ini apa batas? Ini gendang. Aduh.